mesai hazırlanıyor. Komşu. Buraya çıktığımı kim duyuyor? Bu şekilde dışarıdan gözüküyor. Karanlık balkon biraz ışık vuruyor. Fakat bu köşeye bilmem birisi görüyorsa, çıktığımı düğmeye basıyorsa zaten nöbette. Orası belli. Çünkü her seferinde neredeyse bu şeyler tesadüf değil. Galiba beni dinlemiş, bu sefer buraya park etmiş. Karıştırdık, çıkıyoruz. Hayırlı sabahlar. Mükemmel görüntü. İlk yudumu aldık. Mükemmel demlenmiş. Elhamdülillah. Servis bekliyoruz. Dün oraya sıçtı o satanist cadı ve şeytan hayvanı. Rüzgar öyle esiyor be. Direkt sana ciğerlerine, kist ne varsa. Plan var o zaten. Apartman kapımızın girişine yapıldığı gibi. Kaldırdı mı? Hayır. Kaldırsaydı sitelerdeki görüntülerini kaldırırdı be. Hayvanlar. Ne iş? Bu sabah tamamen görünmezlik kapını mı seçtik? Kızım sen de orada bekliyorsun fakat orası hep döktükleri zonos saçtıkları, işedikleri hepsinin yer. Onlar ne zarar görmüyor. Bilmiyorum ben. Belki de ayetteki kadınlarını sağ bırakıyor fakat erkekleri ölüyor. Ayeti bu. Onlara zararı yok. Ve onları alan plakasından belli. Daha önce buradan hiç ayrılmayan servis. Bütün diğer operasyonları gibi tekrar yapacaktır. 431 aklınızda olsun. TC Yeditepe Üniversitesi tekrar işlemde. Tekrar buradan öğrenci çıktı.
Piramitimizle geldik. Polis de turnike attığı gidiyor. Aynı zamanda. Fakat herhangi bir burnunu uzatır uzatmaz eylemi yok. Evet, sıra sende temizlikçi, burayı temizle. Gün boyu epey dökmüşlerdir. Tek toz bırakma. Kargalar av peşinden. Hani nerede be, bir tane müşterin gelmedi, boşuna beklettin içindekileri. Bu sabah pek hareket yok. Ne katsak da biraz ilgi çekici, eğlenceli olsun. Bilmiyorum. Sabredelim, belki bir şey ortaya çıkar. Tekrar müthiş bir öksürük tuttu. Fakat bu sefer balgam çıktı be. Düzelme işareti mi acaba? Ağırlaşma işareti mi? Tam daha öksürük nöbeti bitti demiştik. Eyvah. Dur, örtelim bacaklarımızı ben. Aynen böyle yatalak bile olsam, komşular gibi kansere bile sürüklensem hepsi naklen olacaktır. Çayım bitti. Geçmişte kaldı. Bu arada şunu da dile getireyim. Geçen günler konuştum. Yurt dışında ta nerede, yakınlarında da bu hastalık var. Korona zannediyorlar. Hem analarında, babalarında, hem de çocuklarda. Keskin nişancı gibi. Oralara bağlantıysa daha önceki videolarımda onların evinin dışından da epey kar yağmış be. Görüntüler aldık naklen. Epey kar yağmış ve köpek kestiriyorlar. Tahmin etmeliydim. Tasmasız gezdiren kurt köpekliği. Olmazsa olmaz. Şimdi tasmasını takıyoruz. Ayin gibi. Fakat buraya getirmiyoruz. Gözünün önünde tiyatro için. Oh, ne oldu be? Kayboldu. Hah, şimdi çıktı. Evet, getiriyoruz be. Orada işimizi yapacağız.
turnikeye gitmiyoruz bu sefer. Tekrar bir dahaki devlet kurumlarına randevum olunca neden artık parkın girişinde beklemiyorsun? Bahsettiğimiz için mi? Bunu gizleyebilecek misiniz be? O kayıtlardan haberdar olduğunuzu gizleyebilir bunlar be. Görünmezlik kapı ebüve. Ben ne konuşuyorum bilecekler tabii. Bunlar devlet görevlisi. Ben toplum düşmanıyım. Hayvan düşmanı insanları da sevmez. Toplum düşmanı bu. Her an bir eylem yapabilir. Kapatmaları gerekiyor. Bir yamuğumu yakalasınlar. Yeter. Dangayı yedi zaten. Tezgah hazır. Zor iş söyleyeyim size. Tabiatımı biliyorum. Beni böyle bir şeye iteklemek için pataküte saldırmanız lazım. Burada yaptıkları gibi sus dalıyla falan. O da kamerada olacaktır. Sus dalıyla olduğu gibi. Onu paylaştık, ne oldu? Sus dalıyla saldırdı. Hiçbir şey olmadı. Ben öyle bir şey yapsaydım ömür boyu kapatılırdım. Epey soğuk, ayaz. Fakat kar niye yağmıyor? Kar kokuyor gerçi. Evet, siyah köpeklimiz de bu sefer uzaktan hareket çekmeden geliyor. Şaşmaz, tasmasız. Öyle dün yönetti. Tasmasız gönderdi öteki köpeğe havlatmak için. Orada barındırıyor. Söylediğim yerde tasması varmış fakat uzun. 20 metrelik. Böyle çeke yönetiyor. Düğmeye basıp öyle düğmeye basıp da sıçtırıyor dün yaptığı gibi. Hangi saatte çıktığım fark etmez. Bunları göreceğiz. Ve onunla koordine kediyi de burada hareket ederken. Ben ne diyordum, bu bileğimdeki kaşıntı nereden geldi? Ayak bileğimde. Evet, aynanın kanal noktasında yeni bir kedi. Oraya diktik. Açana kadar kayboldu. Gümültene kadar kayboldu be. Neyse. Daha zamanı değil. Kuşlara yem atıp kalkıyoruz. Hayırlı sabahlar. İşimiz var. Bu hayvanlar ortaya çıkınca neden tam burada, her zaman aynı yerde kaşıntılar oluyor be? Bunun bilimsel bir cevabı var mı? Var. Parazit.
çalışmaz. Çünkü sinir kılcal damarları orada çok. Hayırlı işler herkese. Ne oldu? Bilgisayarı mı açtık? Mouse neden çalışmıyor? Allah'ım yarabbim. Allah'ım ya. Mouse çalışmıyor. Bir şeyler var. Bunu açıp kapatmak gerekiyor. Başarılı olamadı. Şimdi çalışıyor. Allah'ım yarabbim.